Estoloppe TV alustab siit aegvidust. Kui 100 aastat tagasi läksid aegvidumehed Amblasse punaväelastele iseseisvuse manifesti ette lugema ja Tiidemanni nimeline mees seda tegi, siis puhkes Ambla lahing. Meie täna sõtta ei lähe, aga oleme külla tulnud hoopis 20. Tallinna suusamaratonile. Vaatame eilset või üleeilset, siis Tallinnas tuli cirka seal 50 sentimeetrit lund, siis siin tuli võibolla 30 ruutmeetri peale, et alati jah, võiks seda lund rohkem olla, sest et raja peal praegusel hetkel traktoriga nii väga julgelt peale ei lähe, et tõmbab liiva välja, kuigi me oleme korra selle traktoriga üle sõitnud, et aga jah, lund on, et loodame, et nüüd see talv jätkub ka järgmine aasta ja inimesed saavad jälle selle suusatunde kätte ja tulevad tagasi rajale. Milline on doktor Otti retsept gripist hoidumiseks sellel talvel kõigile eestlastele? Võimalikult palju värsket õhku. Kas on nii, et sina kirjutad oma patsientidele välja ka tervise ja suusakilomeetrid vahete vahel ütled, et kuule mees või naine, et kõige parem rohi oleks minna loodusesse liikuma? No seda ma soovitan neile kogu aega ausalt öeldes. Jah. Liikumist jääb kuidagi rahval väga väheks, nii et aga asi paraneb. Tean, et Viimsi kandis seal on teil päris uus ja suur suusanõlv valmis saanud. Kas selle ümbruses on võimalik terviseradadel ka suusakilomeetrit koguda? Jaa, meil on seal kaks head terviserada. Et, üks on natukene raskem, teine on kergem, kus võib ainult paarist tõukeid teha. Teise peal saad füüsilist harjutada. Jarmo, kodulähedal Tallinna maraton. Need rajad peaksid sulle tuttavad olema ja millised sinu tänased ootused-lootused? Raja on jah, just nad tuttav, et on siin kõvas sõidetud. Aga ma arvan, et täna võiks 20 sisse ära tulla. Tallinna maratoni rada ilmselt sulle pähe kulunud on, tead igat sentimeetrit ja võid silmad kinni sõita. Jaa, et vahel võikski võibolla hoopis tagurpidi rada sõita, oleks palju põnevam. Et seda on jah, nagu aastaringselt siin igas disipliinis nii joostes kui suusatades kui rattaga sõidetes. Et jah, tõenäoliselt on peas rada küll. Sportlandi rahvas, teil on päris suur kollektiiv ja kas tuleb tihti ette selliseid ühiseid Estoloppetsarja maratonidel osalemisi? No Estoloppeti viimastel aastal väga tihti ei tule, eks need ei ole nii palju, aga näiteks Tallinna maraton on täna, ma arvan, 20-25 Sportlandi inimest kohal ikkagi, et kui on lähedal ja ilm on hea, siis on inimest väljas. Milline võiks olla selle rajal kauneim paik, mida sa soovitaksid osavõtjatel märgata? Ikka need oosi pealsed seal taga, võrratult ilus vaade soole ja aga mets on igal pool ilus. No mõtlesin see, et aasta võiks ikka ühe maratoni ära ka sõita, no uisustiilis vähemalt oleks nagu vähe lihtsam. Milliste mõtetega täna rajale? Oled tõsiselt valmistunud selleks katsumuseks? No eks ikkagi juba ilma nautida ja suusakilomeetrit koguda ja treeni teha. Mida sinule need maratonid tähendavad ja mida nad sinu elule juurde annavad? No, ma võin öelda niimoodi, et ta on üks selline enesetõestamise moment võibolla, aga tervislik eluviis, et nii nagu minu nimigi ütleb, et järgin neid tervislik eluviis, et see on see põhi eesmärk. Mis sind täna siia aegvitu toob? Kui kõva suusahunt oled? No eriti kõva ei ole, aga põhimõtteliselt nagu kodurajad, sellest võtan alati osa kõrval. Kus pärit oled? Tallinnas, aga suvila on aegvitus. Sellel talvel, kui palju on endal olnud aega suuski alla panna? Leidub ikka töö kõrvalt nii palju aega? Paaril korral on juhtunud küll jah, et pigem praegu nii on ta eesmärki ei ole väga suurt seatud, et lihtsalt läbida ja see on siis korras juba. Mis mõtlete ka täna siin aegvitus rajale? Et sõita ja nautida ilusat ilma. We'll be right back.
järjekordsel Eston Lõpetsarja maraton. Tõnu Salm, Tõnu, oled arvet ka pidanud mitmes aasta Tallinna maratoni rajaveeres teenindus.punkt ülemana läheb? Mõtles, et see küsimus tuleb, aga ma arvan kuskil võibolla 15. juba. Sa oled siin praktiliselt nagu maskott. No võibolla tõesti, jah, mõni tunneb, ma arvan. Kui kaugel finishist ära mineku katse tegid ja see ilmselt oli edukas? No üks kuskil 7 kilometrit enne lõppu proovisin esimest korda, et siis esimene kord ei õnnestunud, siis natuke puhkisin, proovisin teine kord ja siis õnnestus. Sander, palju õnne. Estoloppet sarjas täna edukaim start ja teisen üle finissioone. Antsid isegi vaatan, et Marko Kilbil olümpiamehele päris tõsise lahingu. Ei, väga, väga hea tunne on jah siin. Olgu, et teine koht võitu ei tunda, aga minu jaoks on teine koht ka täna super. Et... Ütleme nii, et väga tugev konkurent oli ees, et see teine koht täna võrdub sinu jaoks praktiliselt võiduga. No võib öelda küll, jah. Eks Marko ole vastu tõesti saanud, et ta juba... Alguses tõestis tempo päris kõrgele, et see punt lagunes suht ruttu. Jaa, et startist ma saatisin veidike tagant poolt, et siis see vahe nagu startis nii nagu ta Katriga oli, nii ta kogu jäi, et siis ma nagu esimesel ringil väga ei rebinki järge, aga siis ma vaatasin, et vaikselt hakkab paistma, et äkki on väärend kinnipüüda ja veel kus sõita või midagi, aga läks veel paremini. Veiko, mis täna siia Tallinna maratonil osalema tõi? No ma olen aegade juba ammusest ajast siin kõrvemal käinud, mulle see rada meeldib. Vanasti, kui ma noorem olin, siis panin kaks ringi, aga nüüd juba mitu aastat üks ring. Mida sinu jaoks need Estoloppet sarja suusamaratonid tähendavad? On selline pidupäev, enese proovile panek või lihtsalt mõnusa seltskonna nautimine? Ja täpselt, ikka nagu pidupäev. Maksan selle raha ja numbrid ja kiibid ja aeg ja pärast tuttavatele näidata veel. Vot see aasta käisin seda, see aasta tegin seda. Mul praegugi tuttavad seal vaatavad, isegi välismalt. Ma neile juhatasin, kus see GPS süsteem on. No kaunis raske oli, et ei ole mitu aastat sõitnud, ainult taustajõududeks olnud ja eile õhtu ka võtsin treening suusa, et kuigi kodus on kaks kotitäid võistlus suuskiseks paari aasta taguseid, aga ei tea miks võtsin selle treening suusa ja noh, natuke raske oli, et oleks pidanud ette valmistama, oleks päris hea. Täna taas suurepärane sõit möödunud nädalavahetusel suurepärane sooritus Tartu maratonil ja kuidas tänane sõit, kas natuke eelmist nädalat ja Tartu maratonil oli jalges veel? No ega see uiski, ma seda eriti sõitnud pole see aasta ja eks see eelmise nädala hea sooritus on siis täna ikka teisel ringil kõvasti tunda. Aga no, ilusasti finishis ja enam vähem ühes tükis? No jah, et eelmine kord oli kiire autoga kõrvemalt ära minna, siis see kord sai oma jalaga kohale. Kõrvema rada on looduslikult tegelikult päris kaunis piirkonnas, kas jäi aega ka loodust märgata? Absoluutselt, väga ilus. Tõesti himeline talv on tulnud, et väga nauditav. Madis, täna siis pikk distants selja taha jäänud, kuidas läks? Ma arvan, et läks hästi, olimata sellest, et värske lumi natuke lipet võttis vähemaks, aga ma arvan, et oli päris hea. Rada oli päris hea, tasub kiita rajameest, et... Valmistasid ise suusad ette või lasid kellegil teha? Ütleme niimoodi, et meil Rakvere kandis on üks määrdemees, kes teeb pooltele Rakvere inimestele neid suuski nii, et... Siin Aida juhtus vist nii, et 5. kilometril suusakepil tuli kulp. 5 kilometrit enne lõppu. Ja, 5 kilometrit. Ja tuli kulp ära. Üks väga kiire poiss astus peale. Aga no ei ole hullu, eks ma proovisin tagasi panna, aga ei õnnestunud, siis ma mõtlesin, mis ma aega raiskan, panen edasi. Väga õige. Kus kaugelt sa täna siia aegvitu tulnud oled? Ma tulin Mardi talusse, on Anja vald. Ehk ma siin käin suusatamas koos lastega. Praktiliselt iga laupäev, pühapäev, see on minu nii-öelda kodurada. Vaatan, lastel on medaleid kaelas ja nemad lõid lastesõitudel kaasa. Ma tegid lastesõidu kaasa ja poiss oli poistest esimene, eks ole? Jah, jah. Kas tihti käite perega niimoodi siin sporti tegemas? Väga tihti, jah. Ja. See on meie lemmikrada ja kõik kõrvema nelikürritused teeme kaasa ja see on väga-väga vahva koht. Kõigidele soovitan. Kaarel, habe täna päris härmas. No sellised külmakraadid kindlasti alati kohal meest ei kohuta. Ei ole jah. Siia ma nii veel nagu on sellist juhust, et
et külma pärast oleks pidanud kuskil midagi ära tegema. Kuidas täna läks, kas möödunud nädalavahetuse Tartu maraton jalges veel natukene? Ei olegi enam uskumatu. Et nädal algul sai natukene niisama kõnnitud ja täitsa hea on. Kuidas sulle kogenud maratoni hundile siin aegude rada meeldib? Ei, täna oli väga hea. Täna oli super, siin ütlesid ka, et teine ring võibolla, aga ma ei leidnud küll kuskil kehva kohta. Et... Kas läksid Marko Kilbile endale ära tegema või oli oma mõni konkurent rajal, kellega võitlesid, võistlesid? No Kilp on minu kodukandi poiss, et koselt, et eks ta kooliaga oli meil seal kosekoolis, eks sai nuheldudki teda. Mida need talvised suusakilomeetrid ja suusatamine sulle annavad? On selline meelis ja mõnus arrastus? No eks see on juba tervise kontroll ikka, et minusugune üle 40 aasta mees, kui diivani peale jääb, et siis hakkab paisuma kohe. See aitab vormis püsida. Mis mõtetega ja milliste tunnetega finishis? No ikka rõõmsate tunnetega, aga noh, kui sportlik vorm on madal, siis ei ole midagi teha. Tuleb kannatada seda kogu maad. No kuhu see sportlik vorm siis jäi Tartu laululavale või? Eks ta laululavale lume tegemisel jäi, et pole aeg olnud saanud suuski alla saada, aga järgmine nädal ootab Venema maraton, ehk selleks saab valmistuda. Et no. Nii, aga mis siis meil siin rajal juhtunud on? Suuskvedasalt. Helneri suuskvedasalt seaste. Ongi kohe päris Helneri baar või? Helneri suusk on. Kus selline õnnestus kätte saada? Eesti hooldemeestelt kunagi ammu. Ja hästi teenis, väga hea suusk oli, aga see kord vedas alt. Mis siis juhtus? Raja peal lihtsalt mingisugune väike küngas ja käis pauk ja suusk enam libisend 7 km enam lõppu. Sten, sellel hooajal juba kolmas Estoloppetsaari ja suusamarat on seljad, aga kuidas täna läks? Ma arvan, enda kohta läks tegelikult täitsa okei, et ma suudan oma vormi üsna adekvaatselt innata enne sõitu. Et ma vaatasin, see aeg tuli minut kahe pealt sama täpselt, mis ma arvasin, ma suudan sõita. Noh, ütleme, et siin rebimiseks teistega väga palju nagu varu jää on ja tuled siin kusagil viimase mõne kümne seas. Aga noh, selles mõttes enda sõidut teen ära ja kui ma võrdan oma varasemate aastate sõitudega, mis on tehtud nooremana on ja nii edasi, siis noh, ma ei põe nagu midagi, et täitsa okei on. Kas täna öösel mõni tund sai magatud ka või otse presidendi vastuvõtult siia Tallinna maratoni suusarajale ja kas on mõni vastuvõtul viibinud inimestest veel keegi siin, keda oled märganud? Ei magada sain ilusti, ikka oma kõva 5 tundi et, ja väga sahulikult. Et, ei, sellega probleemi olnud, aga vastuvõtul viibinudest ei tea, et täna on natuke teise väljanägemisega kõik väseldes eilsega. Et võibolla saunas tunneb ära juba mõneme. Aga veel kord palju õnne sulle selle autosu puhul ja soovime siis edu, et Sari Estoloppetsaari ja Tartu suusamaraton ikkagi jätkuks, et meil talvesid oleks. Jah, aitäh, aga nagu ma olen juba ütlenud, et minu arvamine on, et kõik need, et see autasu on ikkagi kogu meie Eesti suusarahvale ja mina olen tüüke illustratiivses mõttes selline nagi, mille külge seda saad liputada, nii et aitäh kõikidele suusasõpladele ja see on meie ühine pidu. Tundub niimoodi, et Robi juhtimisel praegu Estoloppetsaari on heades kätes, areneb ja läheb hästi edasi. Jah, päris kindlasti, et nooremad mehed on toonud sellist uut hingamist ja uut vaadet sellele sarjale. No, kahjuks lumete talved on oma jälje jätnud, et loodame nüüd praegu järginevad nädalad peab ilusti külma ja talve poole märtsin ja saame selle hooaja ikkagi lõpuni ära teha ja virumaratoni ka 11. veel edasi lükatana läbi viia. Kaunis talvepäev siin aegude külje all Oja talu maadel hakkab läbi saama. 20. Tallinna suusamaratoni finishisse saabuvad viimased lõpetajad ja kas muud kui kohtumiseni 43. Haanja suusamaratoni stardis järgmisel nädalavahetusel.